Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Kas iti sigod, makablaawan kayo manan amin nga awan ti malabsan. Katjak tumauma nga agyaman, gapu iti ingkay panang tartarabay, dito'y programa tayo. Pagyamanak una iti oras nga iti itedyo, tapno agdangag kadag iti drama nga iap-upload tayo. Ti pakasaritaan nga inta drama ita, ket nagapu kanipagayam tayo arubi. Manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, day di lolo kan lolak iti tinaasam nga agdangag kadag iti drama iti radyo. Nang runa no kasjay amapan kami iti uma wenno garden. Iso nga inyub ubing kumot tinagdangdangag kadag iti drama. Ket pakaragsakak unay ngamin addan ita dito YouTube dagiti paboritok iti a drama. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan arubi. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin apadas ko iti biag. Siyak ti inauna kada kami atalo nga agkakabsat. Idi nagasawa dananang kantatang nagawid da kano iti lugar da iti La Union. Ngam gaputa nasapamat nga insubli ti amami ti bulod na abiyag, nagsubli kami nga rod dito'y Benguet. Nagdesisyon ti inami amapan agtrabaho iti balasiw taaw, tapno ada busbusan mi kabayatan ti panagadal mi. Ngamdya kon pinalpas ti panagadal ko, gaputasin madutak nga agiskwela, ket kinay kayat kon ti nagtrabaho. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Awit talang beshi. Ang nakapalas ka manan iti kasta unay. Papanam. Opening ti acoustic bar ti ikit ko ita. Inawagan nak amapan agkanta. Isupay di itad na atangdan ko iti talo nga oras apan agkanta. Ay unay kan. Kalkalpas la ti trabaho tayo jay moal. Apay di ka pa'y nabanog. Nakainanaak itayan best. Sayang mo day no palos pusak. Isupay ano adamang tad ititip. Ay na, nulab sa mitag sarita. Kasla mo lima ti anak mo napakpakanam iti kasta kinagagit mo. Ay na, kinapod no na beshi. Kayat ko ti agurnong. Iti kasta, adda busbusak amang ipasyar kada lolo kan lola dito'y bagyo. Kayat ko ida pa kanin itinginginaan a restaurant. Ay wow! Go beshi! I will support you. Ikaw na ang panganay na apo. Wala. Sige, panawan kan dito'y. Uray di mon i-double naktiri daw. Itikas na, saan ka ama disturbo inton sumang pata. Ray! Apo! Ray! Apay ka di, Lola? Oh, may kamanbit dito, apo. Aday baga. Anya day jay, Lola? I-text mo man ni Manang mo. Damagam no kaano ti awid na. Awan mo't ngamin ti load ko, Lola. Adto apo. Umanay ka din ti 15 pesos a paglod mo. Ay, well, Lola. Ado day ta na. Jay naka-unli load ti ilod ko. Tapno dapay pang tawag na kin pang text. Ay, anya nga ti i-text ko ni Manang Ruby.
Damagam no kaano ti panagawid na. Ibagam tagumatang iti kapay. Naibos ngamin ti ginatang na idinaudi ang nagawid. Ibagam tajay barako ti alaan na wan. Wen Lola, iso ti itiks ko kani Manang. Sige apo. Ibagam tanuad na nawadwad a kwartana. Uray mangalan tumatlaangan iti biskwit. Wano uray kumporme a klase ti tinapay. Kaano kay kanaw ti awid ni Robay? Saan kan upay ang makaawid lakay? Adda ka nung amin pag natibos na. Kat nirubila ang titalkan na ichay mol apag-obraan na. Kastaya. Wen, Masaya nga nakiti panagadal ni Robay. Kinay kayat nang tinagtrabaho ng tiag-eskwila. ay, wen nga rod lakay. Ang may niya ngay nga rod. Isumot siguro tinay tuding agas at jay apo ko ta. Una, isumot ti pinili na. Isu ti kinayat na. Isu nga raw ti makuna gasat na. Gasat na ti sana makaeskwila ta kinay kayat na matintag trabaho. Makatultulong matkit di kadagiti masapsapul dito'y balay. Kan mangmangtad mat iti allowance dagiti adina. Sa bagay mo't kiti Ang may masaya nga nagkatalaga. No nag-eskwila ko may sa kumaitan maestra. Wano nurse. Saan kita kahiralaang iti may sa amul iti bagyaw. Hello Manang, kano ka kanong agawid? Ururayan da kada lola kan lolo. Kaya't ko unay ti agawid, ading ko. Ngam adamot trabaho. Ibagam kadakwada ta agawid akto inton makaalak iti bakasyon ko. Wan? Kasanong iti pagpagatang ni Lola? Ipawit kunton iti biyahe nga agawid dita inton bigat. Inagan kunton kan ka, kasi kanton ti mapan mang sabat. Sige nga rod Manang. Mangipawitak tumatlaangan ti allowance yo kin ni Raisa. Kastamot tun dalolo kan lola. Isupay nga igatang da iti daduma pay akasapulan di tabalay. No agudong da ijay ili. Sige nga rod Manang. Kaya tagyaman unay Agan-anad ka nga rod dita. Sapay kumata makaala ka adagos iti bakasyon mo. Tapno makaawid ka met. Ururahin da ka ngamin na talaga dalula kan lolo. Sang kadamag da ka. Wan, agpakadaak iti boss ko inton agsubli, ading ko. Ay na, agawid ka nun ni Ruby inton bigat lakay. Kastaya. Nasayaat no kasta bakit. Umay nataka no sukunan. Sukunan. Apay ka naw. Ipasyar nataka no ijay bagyaw. Imbag no manusan natin mangkibkibin iti bakit kan lakay. Apay, agpakibin ka ngamin kat no napigsa tapay matamag na. Kabailan tapay ti mapanagpasyar lakay. Sa bagay nabayag mo na panawan. Hindi na udya nagpasyarak iti bagyaw. Imbag ta nalagip di aputa ti panangikuyog na kadata iti syudad. Isuka no ti regalo na kan ka. Iti umadanin apa nagkasangay mahulakay. Ayun. Intun umay alawas ti kasangay ka. Isa ganang marunti usarak abadaw. Kan jacket ka. Tanalame ni di bagyaw. Wan, isa ka nakinton madamdamalakay. Imbaglaeng tananakam ni Rubeng apo ko ta. Wan uray saan anak adal. Adamat permanente at trabaho na. Nanakam nga ubing. Amuna ti tumulong kadagiti masapsapol dito'y balay. Ay, una yun, tikas to yan napasamak mo, lakay.
Apay, ngayon bati na kami matan. Lolo, apay di mo matan inuray ti panagawid ko. Rubia po. Lola, kinapudno na po. Dalaws tiragsak na idi kalman. Idi imbagam nga agawid ka nga aldaw. Kung basa pa maturog, iti kasta, basa pa mo't nga agring, kat makaparti tiniti ba mano. Nga isunto ti pangaldawan tayo inton sumangpot ka. Hanggang muna yan, takasto'y matan tinapasama. Saan ba't gaya man nga si diriri nga kita yagsapa. Sorry, Lolo. Sorry talaga. Sorry na itakla nga nakawin. Sorry na dinak na oray ang nagawid. Idi si bibiyag kayo pa. Rubia po. Nagdagsan ti barokong ko, Lola. Ang babawi akman, ngam daladawan ti amin. Sapay kumatamawat anak ni Lolo. No apay adyak nagawawit kadagiti napalpalabas nga aldaw. Padya kamawatan na ka, Rubia po. Ngamuray no kasta. Agyan daw kalata iti pamakawan kan ko na. Iti kasta malaganan magtirik na. Kaano nga iti panagsubliyo iti Hong Kong, Mami? Saan akon nga agsubli di abroad? No kasta, ag for good kayon, Mami? Una, bakit ni Lola yaw iso ang masapul nga adda mga sikasukin kwa na dito'y balay. Saan ka mat anam namaan ta damat nga rod trabaho? Mami, No kumata nag-eskwela ka, di professional ka mat kumaitan. Matulungan nak kumamat amang paadal ka dagiti duwapay nga addem. pasensya kayon, Mami. Ngam talaga ngamin adyak mayulo idi ti agadal. Sayang laang ti kwarta busbusak. Nadyak mat laang makagraduar. Sana bale, tauray jak nakaadal. Makatulong ak matlata iti pang allowance daray ken Raisa. Sa bagay katanyangay, anusan da kami nga rod at tulungan anak ko. Nang runa ita, ta saan ako nga agsubli di abroad. Wen, Mami, awan rumbang apagdanagan nyo. Sa anak matkat anaimot. Basta lakit di adda anak, mangtedak, Mami. Hello, sa dino nga iti pang dagasan miking ka anak ko. Ay, pasensya kayon, Mami. Ngam sa anak ama ko umay iti reunion tayo. Anya, apay ngay. Kunakman no kunam nga umay ka. Namnamaan ni Lulam ti susurot mo kada kami. Dakkal ariyon yun day dya iti side ni Lulam. Naskan nga umay ka. Ti kasta, mumot, dagiti kakabagyan tayo. Kaya't ko unay ti sumurot, Mami. Ngam di nakmat pinalubusan ti bus ko. Holiday ngamin ita. Kat ado ti tao dito'y mall. Kasapulan na ti ado a tao nga agbantay dito'y pwesto. Kastaya. Wen, Mami, sana bale, mangtedak iti usarin nyo amapan iti reunion. Ken mangtedak matan iti itudyo a contribution tayo. Ay katsika nga rod anak ko. Pagyamanan mi unay no adaytad mo abusbusan mi amapan makiryon yon. Apa hindi ka agawid ita man ha? Saan? Si kapay laang ti agawid. Kas makita mat.
Busy ak amang your ornos kadagiti istak ko abadbado. Ag-overtime akpay para iti panag-inventory. Di ka nga rod umay iti kasardaman ng Juan inton bigat? Ay, nubigat ka din day, Jay. Katuhan manang. Ay, sayang ah. Lugi ak manan nga rudin. Ano kasta? Siyak tuman laangan ti awan ijay. Workaholic kang tumot ngamin manang. Kita man, bumakbagat ka na balasang. Ha? Ha? Kasta gaya ma? Kaya't mon samot nga awan allowance mo iti makadomingo, ah? Ang ako lang day jay manang. Si Kamet. Ang adagan ka no serious wam. Ay na, nakaado ka man ako na konre. At iti kwartam, allowance mo day ta iti makalawas, ha? Day to'y matiitod mo kinirais na. Ibagam tumat ken kwan agumatang iti regalo. Isuntun ti itadyo kini Joan inton bigat. Agpalingki kayon tumatan. Bumatang kayo kadag iti masapsapol iti balay. Igatangan nyo ni Lola iti kapina. Kan iyalaan nyo iti prutas. Wan? Wen manang. Hello manang. Birthday ni Lola itong Domingo. Kaya't kid-kid daw na ti panagawid mo. Wan nga rod. Nalagip ko ti birthday na idinakitak ti kalendaryo. Iso na lang ang ta Domingo mo't dayjay. Sigurado nga ado ti customer mi iti dayjay nga aldaw. Lukasta, di ka manin nagawid? Saan a talaga? Uray agpakadaak. Sigurado adinak tumatla ang palubusan ti boss ko. Umawag ak tulatan inton Domingo. Namaan ni Lola ti panagawid mo manang. Sana bale, tamang tedak to iti igatang yu iti pansit ken pancake na. Ibagam to day taken kwa na, ading. Sikat ti makamo manang. Wen, umawag ak tulaangan iti agsapa. Sakbay ama panak ag trabaho. Ay, bes. Iday ka pa makumikum dita. Di mo man unay ti agpakabisi. Ah? Saan mo't best? I-check ko lang ang tilistaan. No asino ti kangatuan iti sales itaabulan. Ay, asino nga eh. Asino pa'y kuma? Disi ka? We, di nga. Yung totoo, bes. Wen ko naklang arudan. Ay, wow! Congrats myself ang aron. Kat, saan ang dinner natin later? Agasam. Day takot ti kay-kayat ko kan ka best. Of course, I-celebrate natin yan, bes. Dinner tayo. Then, agwine. Tapos, uwi na. Ganun. Areglado, Beshi. Go ako dyan. Okay. Agsubli pa iti pwesto ka. Ang mga nodamanan gumatang kadag iti lako. Isupay ama inayon iti points ko. Apay, agan ano ka? Naliday ka, Mat. One best. Natay ka no ti maisang ulitag ko. First cousin da mami. Ay, ala. Ay, condolence, abes. Kaya't ko ti agawid. Angam saan mat nga reply ni boss. Aw-awagak pa'y ngam di na mat sungbatan. Ay na, ang mga makumikom. Urayam, pacheck nga reply mo't lang dayjay. Ay nakabisado ko ni bossing. No i-text ko may papan kadagiti stock kan collection dito'y pwesto. Ag-reply adagos. Umawag pa'y ngam no pa nagpapakada. Awanan, di nan masangot ag-reply. Ay na, talaga kasta dagiti business-minded, des. Business ti da iti panudot da. No may papan kadagiti concerns ti empleyado da. Ay, was na sila pakialam. Wan nga rod, bes. Naman niya nga eh. Talaga kasta. Ken, mahal din naman natin yung work natin dito, di ba? Kaya anos-anos na lang din, girl. That's life. No kumata nag-eskwela tayo, nalabit ang mga opisina tayo ba't ita. Ang saan mo? Isong agan anos talatan, Masakit ni Lola, manang. Sikat isang kadagulit na. Agawid ka kuma. Anya, apay, agan ano ni Lola? Anya ti sakit na.
Tapos siguro iti kinabakit na na. Iso kas jay. Adun ti marikrik na na. Kat ipantayon ay iti ospital. Iso nga ro da pag-awidin da ka manang. Tapag tutungtungan tayo ka no. Doon niya tirumbang aramidin tayo. Ngamin, do ipantay ti ospital. Parikot manan no asino ti agbantay kan kuana. Sigit agander tayo mak iti trabaho. Iti kas na, makaabotak pa iti biyahe nga agawid dita. Agawid ak nga agawid ading ko. Sige manang, urayan da kan. Oh, kumusta ka ni grandmother you, Bes? Dayjay, aday ti ospital. Madama atamtamingan dagiti doktor. Nagan ano nga min? Insardeng nakano tinaginom iti maintenance na. Iso aday jay, ngimato ti blood pressure na. Dandan inaatake, bes. Ay hala, apay nga tayo sardeng na? Naibus ka no ti agas na. Di na mo't imbagbagaan na ibus gaya man. Saan mo't kanun analagip ni mami adi namag. Una yan. Sana balian, saan mat adelikado ti kasasaad na ita, Bes? Okay ka no mo't ti blood pressure na. Amangan no iyawid damat laang ita. Wano inton bigat. Ay, nasaya to kasta. Ay, asino nga ti kadwana ita yung hospital? Ni mami, kandag iti doa kapsat ko. Ah, mala, di ka nagdanag, Bes. Tinapatag ita, kat naispalan iti paggad ni Lola. Ray apok. Apay, Lola? Awag aman ni manang mo arubik. Ipalagip mo kan kwa na nga inton umay alawasan ti anniversary day di lulom. Iti kasta, sapsapaan na tagpakada iti bus na kat makaawid. Ay, well, nagbiital daw. Makatawan gaya man manipod pimusay ni Lolo. Ay, wan nga rod apo. Agparte kay kadi iti baboy, Lola. Katuan malaksid iti panaglualo tayaw. Arabidan tayo lata tinainsigudan a kaugalyan tayaw. Amang lagip kadagiti minatay tayaw. Ay, kasjay. Adda lang aro din Lualo. Adda pa'y maparte. Wan apo. Iso nga ibagam kinimanang mawan. Ipalagip mo. Ang mga ano nalipatan na. Sige, Lola. Awagak ni Manang Ruby. Ay, wow! Talaga nakasaganan dagiti groceries nga yawid mo para iti kasangay ni Mother Dear. One best. Pasalubong kumot kin ni Lola dagiti daduma. Ay na, excited ak nga rodin nga gawin. Mom, kasla italang ang makita ti kinaragsak mo. Ah? Isaya best. Oo! Si Maranta ka kaya. Siyempre mata. Si kan ati pinalubusan ti boss nga agbakasyon iti talungal daw. Sakit kasangay pa ni mami. Wala. Ay na, uray siyak mat ano bilang. Diyak may ladawan ti ragsak amariknak no kasta. Nang runa, get together ti pamilya. Ay na, sayang. No kung mamabalin ta sumurot akmat iti panagawid mo, tamapasyar ko mat di lugaryo. Wen nga rod best. Saan mat ngamin amabalin nga agabsentado Angam sana bale. Patsyak nga adan tumat lang ang gundaway ang makapasyar ka ijay lugar mi. Lola! Manang, manipod nagsakit ni Lola. Sikat isang kadagulit na. Lola! Nukas di nga dagkasar. Ag birthday. Reunion. Kan ada matay akabagyan tayo. Tunggal ada okasyon. Kat sikat isang kadamag na. Kanayo na damagan na. No gawid ka kano. Nagsakit. Nagdagsan ti barokong ko. Manang, Apay, di mo inuray ti panagawid ko, Lola. Apay. napigsa pa hindi kalman. Nag-iisang pa hindi ko nakagawid ka. Pag amam,
Basta matmatan na kusbo iti nagtugawan na itigid ti kama na. Hindi bangunan mi. Saan mo nga angas? Unay matan ti kastoy. Apay din nagnauray. Apay, Lola. Manang, Pakawanan na, Lola. Pakawanan na, no talaga nakaawit na. Nakaalak ngagpaisoy ti bakasyon ko. Ngambang kay kamatan asin ang patag. kumusta kan, Bes? Agsubli ka din iti trabaho? Pampanunutek nga ron. No agsubli akpay, when no agbiro kaklangan iti sabali a pagtrabaho. Anyat kahit mo asawan? Diyak mo, bes. Aging gait. Kat mariribo ka nakpailaan. Itian niya. Diyak mo. Basta diyak mo, bes. Ay, haladay to'y. Diyak nga ron ang mo no ayan ti parikot ita. Tingata trabaho. Wano siya ka mismo. Ha? Kaslaak makon-konsen siya. Nang runa no titungtungan kat may papan iti pamilya. Anya mo tanda kitang ibagbagang, Bes. Saan ka maaawatan? Tunggal adda ngamin okasyon iti balay kat awanak. Kaya't ko unay ti agawid. Ngam di nakmat nga rod palubusan ti boss tayo. Itala ang amamiris ko ti amin. Uray di na kayat nga agabsenak no talaga akayat ko. Awan mat kat ti maaramidan na. Husto ka, Bes. Ken may saan mat abulakbul ti papanam no bilang. Agabsan ka para iti pamilyam. Wan nga rod, bes. No ngamin agpakada kat saanan nga agreply. Ti amok, di na kayat nga agabsenak. Iso apan agkunak kat addamot laang nagkurangak. Inununak ti trabaho ngam ti pamilyak. Banag apagbababawiyak unay. Ay, workaholic ka ngamin, Bes. Pudno amay ikam ti pamilya may ti kwarta. Maitad mo ti kasapulan da. Angam dumalatamot, ano adda ka. Mas mahalaga pa rin ang iyong presensya, ganern. Pudno unay date na, bes. Angam, saan pa anala daw ti amin? Mabalin pa asul nitam, dagiti nagkurangam iti pamilyam. Ure awanan da lolo ken lolam. Adamot pa ni mother mo, ken dagiti siblings mo. Bingayam ati oras mo, best. Sana puro trabaho. Tani, di tayo amo, no kaano ti panangipulang tayo iti bulod tayo abiyag. Iso habang andito pa tayo sa earth, ay kat enjoyin natin, ganun. One best. Kat agyaman na kadagita nga advice mo. Manipod ita, ikakon iti oras ti pamilyak. Tapno awan to ti pagbababawyak. Duwatawan matan tinapalabas manipod na tay day di lolami. Kat ita, tunggal ada okasyon iji balay, kanayunan ti panagawid ko. Awan ti okasyon apal palabsek. Kanayon kon nga ununaan ti pamilyak sakbay ti trabaho. Inistoryak daytoy ngamin adu dagiti pagbababawyak ket kayat ko nga ibinglay kadagiti padak adumdumngeg. Adu ti panawan a sinayang ko gapu iti ayat ko a makaornong para iti masakbayan. Naamiris ko nga awan serbi ti adu a kwarta no awan mat oras mo iti pamilya. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan ket sapay ko ma ta nakaibati ak iti adal kadagiti padak adumdumngeg. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay ti anos mo anang yornos para iti panakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Ruby.
Ken ka pagayam Ruby. Pudno unay ti kinunam. Awan serbi ti adu a kwarta no awan met oras iti pamilya. Adu nga agpayso ti kwarta. Maitad amin a kasapulan da. Ngem saan nga umdas dayta ngamin ti pinakaimportante ket ti presensya. No maminsan masulisog tayo ngamin iti silang ti perak. Kayat tayo nga umado ngem di tayo meten mapupuotan ti panaglabas ti aldaw. Ado dagiti mamis tayo, ado dagiti mapukaw tayo. Banag apagbababawyan tayon to iti maudi nga aldaw. Patsyak a nakaibati iti adal, to'y pakasaritaam pagayam ko. Kat pagyamanak unay, tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat kan mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income ornosan kan idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin patgan mi adumdumngeg. Ti pakasaritaan nga inta ikan biag ita, ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinga di tinagan a Froilan, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti linaon ti surat ni pagayam tayo a Froilan. Dear Miss F, naimbag nga oras kada kayo amin nga awan ti malabsan. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Froilan. Gaputan na nga to ti arapaap ko para iti pamilyak, ingaad ko nga rod tinagadal, aging gaan nakaturpusak, kat nakastrakak iti trabaho. Ti innak ibingla ita kat tinaameris ko a kinapudno, iti naminsan, asinubok ti Diyos ti biag ko. Kat tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti ag salaysay. Sa dino nga tayo ti ayan ni Froilan. Kung naman nga dan dito yuruar, nga awan mo ti motor na makita. Ay, siyak nga ti busbusinan day ta nakakotse. Apay kung mabusinaan nak tay. Kat adak mat dito igit ti kalsada. Sanak mat anak kasali ti pagnaan. Papansin mat day ta kotse. Shane! Froilan? Oh, ganyan. Napintas ka dimit lang, tiga barbaro ako, check. Kayat mo asawan. Kukwam day ta kotse. Katunit. Abay, di ka mamati? Kasi nung maginatang dayta, kan manunga iti pinanggatang mo. Kaano pa yung ginatang dayta kotse, Froilan? Kinasayat, aglugan ka kid din. Iti kasta, masong batak amin dagita salsalutsudan. Anya? Istorya amin kan ka. Kabayatan arekrikusen ta ti syudad ti San Fernando. Oh, inayadam ba't ti mga naiho? Ha? Amangan numaltutan ka. Adang amin presentation mi ita, mama. Kun ada pa'y meeting mi. Maladaw ako, nung partakan ti mangan. Ay, unay kan. At ito'y titanong, uminom ka pa'y iho.
Agyaman ak, mama. At iti City Kotse, Fräulein. Pinakarwas ko. Imbaga ka na kiti agkarkarwas nga inayaden da apunasen tanay kabarbaro. Agyaman ak, papa. No magustuhan ti board ti presentation ko ita, para iti baro a project mi, ken mamit ko ti sales ko ta, balay tumot man ti sumaruno o katangak. Ay naiho, hinay-hinay lang ako na aday ti Tagalog. Kat no 30 anyos ka pa ilaang, adupay ti panawan para iti daita. Ungag paiso, iho. Mangibati ka ba't iti oras para iti bagim sana puro trabaho? Napsuga kon. Ayos. Nalpasa kon. Panawan kayo dito balay, mama. Papa, ina ko na. Ay, aguray ka, Fräulein, iho. Agpalpa ka pa'y muta. Saan? Ijay ito ng pisina ng agpalpa. Nala, mayamon, Mercedes. Awatem latan jay anak ta. Talagang amin na nangato ti arapap na para iti pamilya tayo. Iso akas talaunay ti kinagagat na. Congrats bro! Grabe! Kastaunay ti palakpak ti sibubo ka na board. Gapo iti kinapintas ti presentation mo. Congrats, Fräulein. Wala ka talagang kupas. Si Kamanan ti number 1. Thank you, Ayin. Thank you, mata, bro Ray. Okay, kasano? Sumurot ka mat siguro, ninton madamdama. Ha? Rumor kami amin. Amumatan, it's Friday night! Wan nga rod, Fräulein. Sumurot kamit kada kami, Ura italaang. Pas muna ako dyan. Anya? Adupay nga minti asikaswek para iti umadanin a lounge ti kabarbaro a project tayo. Si kamot, Fräulein. Adupay mo't tibigat. Saan ka di? Apay, saan ay amabalin nga ipabigat mundag itang aramidam? Wan nga bro, ipabigat mo na ita. Tinapod no na. Jakon malagip no kaano tinaudi pa nagjajamming tayo. Ay na, kasano kumaamalagip mo? Kat no awan samot, kanayon mo't nga agpas ni Fräulein tunggal amuisan tayo. Pasensya kayo na talaga, Amuyo mo't aplano ko nga ikalay sa ni Shane. Isa masapol nga agdoble kayo da. Saan lang aday tati plano? Igatanga pa iti balay ti pamilya, sak pa iti kasar ko. Isa ang jak mabalintag kampante. Masapol ako mayod ako mayod. Mabit lang. Oh, Shane, iha. Naimbag nga oras yo, mama. Mala, umunag ka. Agyaman ak, mama. Ni Fräulein, kaduam ka di. Saan, mama? Inawagan nak ano mabalin kat siya kung ti mangala itibado na. Saan ka nung amin ang makaawid inton rabi Ne, apay ka no. Ada ka nung amin ilaplepas na papeles, mama. Kasta ka di. Mala, mabiit lang nga rod, iha. Alaak labi itibado nga ipapaalad, Sige, mama. Oh, siniha, ada ka ba? Wan, papa. Naimbag nga oras yo. Kastamot ken ka. Imaw nakakadimanan ni Fräulein? Wan, papa. Di na pala intex ka nagitidwa kakamsat na nga danitoy. Ite kasta, saan kan anadisturbo iha? Okay lang, mat, papa. Ang aguray ka. Iti cellphone kayon sa langmat tan ngagsarsarita. Saan kayon sapayan nga agdi-date? Ni papa hamat. Kaslaan mo kono niya ti sumbat mo Papa? Uray di mo ibaga. Madlaw ka dagiti gargaraw mo, ken makita ka dagiti matam, ti sumbat dagiti saludsod ko. Papa? Pasensyakan ka ni Fräulein, wen? Okay lang, papa. Maawatak mati trabaho na. Kan maragsakan ak makatulong kan ko na. Ura iti kastoy laang nga banag. Talaga nagasat ti anak ko ken ka. Agyaman na kiti pan nakaawat nga ipapaay mo ka ni Fräulein, Shane. Ray, urayan nakpiit. Makigidda na kon arumarkan kan. Sige ay,
agora ka. Nakaturog samat ni Froilan itayan tilamisan na. Unang paiso. Nakadumog man. Mabit lang tari, ingat. Froilan? Oy, Froilan! Naituro ko magaya. Apay, di ka kadipay agawid. Pasado alas 8 itirabi eh. Umay kan, Froilan. Agigidan tayo nga agawid. Sana pa yung agawid. Ado pa tinas ka ng aramidak. Ay sus, ipabigat mo na ita bro. Agawid tayo kay din. Bro, amo mo tanti mo to. Saan ka di? Live like there's no tomorrow. No kanayan mo nga ipabigat dagiti aramidem. Awan ti malpas mo ha. Di mo maabot dagiti goals mo. Amangan mo et no agbalin na work like there's no tomorrow daytan. Gapiti sobra pa nagtrabaho. Ha? Awanin oras mo para itibagin bro. Puro ka trabaho. Kaslay sumat ng tibiyag mo. Froilan, iho. Da kayo ka mama. Makabulan samot tanday tauyok mo. Ah, Tilan samot tumtumaram nga agas nga awan matreseta ti doktor. Nakitak dagiti nagibusam iti agas iti kwartom. Apay no agpa-check up ka laungan, iho. awan dati mama. Hindi na pagdanagan. Iminuma kami ni tinalami sa danong medical man. Isuti na kay gapon ti panaguyag ko ita. Katno kasla umras kan, iho. Saan mo't akas tatisigod apam makima? Kan imununagan dagita matam. Saan kan samot tinamat maturog? Agaw awid ka nga agpaiso dito'y balay. Ngam puro kamatlat tatrabaho. Agtrab-trabaho ak para iti pamilya tayo mama. Apay, di ko ka di ma-appreciate dayta? Saan mo't nga itikasta, iho? Madanagan aklaang itikasta adyar mo. Di dak pakadanagan ko nakmat. Kabailak ti bagik. Oh, Shane, ada ka mat? Wan, Froilan. Kagap-gapok laang mat iti opisina. Di magasak dito eh. Tapno itad ko kan kada ito eh. Oh. Alyan na ito eh. Regalo ka di? Wan. Anniversary ta ita. Apay, nalipatan? Ay, kwa? Saan? I-text ka ko maitay. Tapno ibagakkan ka. Inununaan nakmatan. Talaga? Oo, ibagaman tipod no, Froilan. Nalipatam, saan ka di? Shane. No sa anak nga imay dito eh. Saan mo mat amalagin? Okay, wenen. Aklunag. Talaga nalipatak. Pasensya ka na, honey. Amumot nga do ti pakakumikumak dito opisina. Ado ti pampanunutag maipapaniti trabaho. Ken may sa agururnong iti pagkalay sata. Ken masapol ang may gatangak pa iti baro abalay ti pamilya. Sakbay nga kasarta. Talaga. Dahil ta ka diya talaga ti makagapon no apay apuro ka trabaho lang tan, Froilan. Anyat kahit mo sawan. Apay nga gungat kamatan. Pamilya pa'y ka di ti makagapon. Iso nga trabaho ka iti sobra-sobra. Para iti pamilyam ka di dagita. Wano, para iti mismo abagim. Ha? Saan nga ta para iti promotion mo dagita nga aramidam? Gapo ka di takanayon da ka nga itandudo dagiti katrabahwam kan ti boss mo. Iso nga kastauna iti kinagagat mo iti trabaho. Shane. Di mo kaya't ama ikat day ta reputasyon mo. Iso asub-sub ka iti trabaho. Amom, saan ata sa pulan ti pamilyam ti ribo-ribo a kwarta kan malapalasyo a balay? Agtrabaho ka para lang iti bagim, Froilan. Agtrabaho ka para iti bukod mo nga interes. Sapay ko ma. Sapay la ko ma. Tadumteng to ti gundaway ama amiris mo. Nga awan serbi amin dagita nagrigrigatam. No mapukaw mo matlaang dagiti tao amang ipatpatag. Kan mangil ilalakan ka. Sapay ko matadumtang tutigundaway ama amiris mo. Asaan nakaakabailan nga arakupan ti kwartam no agmaymay sa kan malmalday ka. Kang runaan ti amin, saan nakaakabailan nga andi ngayon ti trabahom no agsakit ka.
uyat di ka. Wala na. Kasi na nabayagan na dang uyek mo ah. Awan da ito eh. Anday bagis. May katmit lang da ito eh. Apa man na makatumara kiti agas. Ay sus, di ka tumar iti agas no awan mo't reseta ti doktor. Nasaysayang at matlaang numapan ka agpa-check up. Walbat nga pa'y sobro. Nasaysayat na agpa-doktor ka. Iti kasta, may resitahan na kahit gusto nga agas. Di da ka din pakadanagan. Kabaylak da ito eh. Ala, agtrabaho tayo. Sayang ti oras. Alo pa tinaskin nga lipas tayo. Ay, sigurado ka kadiin iti dayta desisyon mo, Shane, iha. Wan, mama. Pasensya kayon. Maawatak matkit din ni Fräulein. Iso na lang, ta sa anak matan aparte ti biyag na. Uray may salaang ko ma-text iti may nga aldaw. Ngam di na pa'y maaramid. Naudi ang nagsaritaan ka nagkitaan mi, iti anniversary mi. Nagama kami pa'y kit dedi. Danda ni makabulan ng tinapalabas. Ngam saan kami pa'y ang nagsarita apulos. Uray iti cellphone man laang ko ma. Shane, ha? Sa akong ti dumaw dawat iti dispensa para iti anak ko. Pasensya ka niya. Ay, ayat ang unay ni Fräulein. Ay, amumi dayta, iha. Ang talaga siguro asaan ada kami. Di para ititugtog. Mabit lang, iha. Ada umaw-awa. Ala, sumbata madagos Mercedes. Ang mga napatag ti awag mo. Uwan, Romeo. Mabit lang, iha. Hello? Uwan. Siyak marod. Apay ka di. Anya? Apay ka di, mama. Apa yan, Mercedes? Ni Fräulein, intaray da kano ijay ospital. May sapay asubo, Fräulein. Adoy pa niyo. Huston. Nabsog ako. Ang basit pa'y matikinan mo. Madamdaman tumanan ah. Sige nga, Rod. Adoy ti agas mo. Tumaran. Itikas na, daras ka agimbag. Agyaman ak Shane. Mabit lang nga. Mangalaak iti panglabarkukan ka. Shane. Oh. Pakawanan ako ma. Fräulein. Gapo iti kinabisi iti trabaho. Diyak inikan patag ti relasyon ta. Kastamat ti pamilya. Gusto ka? Di nakabalan nga di ngayon ti trabaho iti oras ngagsakita. Isi ka. Kanti pamilya klatat. Tada iti simay ko. Di mon pananutan dayta. Tinapatag. Naamiris mon ti kinapatag ti pamilya. Kangro na anti amin. Ti salunat mo. No sana ka nagsakit. Ang mga nujak pala na amiris na gitabanag. Pakawanan ako ma. Kadagiti amin na nagkurangakan ka, Shane. Di nang pakadanagan, Fräulein. Agpapigsa ka kit di. Agpaimbang ka. Itikas ta. Agsubli ti sigod a pigsan. Uwan, Shane. Katagyaman ak. Ngamin, di naksininaan. Amumat nga ay ayatan ka, Fräulein. Kanayon mo kumalaglagipan. At itrabaho, kwarta. Kan aminan anay materyalan abanbanag. Kat dumtang kan mapukaw da. Ngam nga agagat kan agsalukag ka. Makabirok ka manan iti baro at trabaho. Kat makabirok ka manan iti kwarta. Makagatang ka manan kadagiti kayat mo agatangan. Ngam tibiyag ti tawon. May salaan. Kat no mapukaw tayo daytoy. Awanan. Iso aman ipod ita. Aywanan kan ipatag mo tibiyag mo. Miss F, saan ka siguro amamati? Ngam nagyaman akpay kit di Diyos, gapo iti panagsakit ko.
Ngamin, inikkanak iti gundaway, tapno makaamiris, no kasano ti kinapintas ti agbyag. Naamiris ko, nga awan gayam serserbi ti panagbiag tayo, no di tay ammo nga ipatag, dagiti tattao amang ipatpatag, ken mangililala kada tayo. Kang runaan ti amin, ti salon at tayo, nga iso ti pudpud no akinabaknang tayo. Sapay kumata nakaibati ak iti adal ken liwliwa, kadagiti padak adumdungeg. Ket pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa ken nang yornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Froilan. Ken ka pagayam, Froilan. Makunak anagasat ka. Ngamin, naparaburan ka iti managayat ken mannakaawat a pamilya ken kaayan-ayat. Isuda ti pudpud no akinabaknang mo. No maminsan ngamin, masisirap tayo iti silang tipirak ken pammadayaw. Di tay ammo nga isugayam ti mangdadael kada tayo. Naimbaglangan tanasapa ka anak Ameris, ket naadaan ka pa iti gundaway, tapno ilintag mo dagiti nagbiddutam. Alakastan pagayam, Froilan, ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang tedadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. May samanan anaimbag kanaragsak nga aldaw kada kayo amin papagayam. Pagyamanan mi dagiti likes, comments, kan suggestions yo ngayon ka mabasbasa iti inaldaw. Kastamatan kadagiti kablaaw kan shoutouts yo. Namnamaan nyo anabasa mi amin dagita ket maadaan tayon tumanen iti gundaway amang ibasa kadagita akablaaw kan shoutouts. Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapukan ni pagayam tayo a Josie, manipud Santiago City, Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saak met kadagiti mang padpadaan iti inaldaw a drama dito'y programam. Ket pagyamanak unay, numapili umat nga idrama to'y surat ko. Ilingad na kumalatan itinagan a Josie. Addaan asawa ken dua nga anak. May saak nga OFW. Agan anos ken agsaksakripisyo dito'y balasiw taaw tapno addala ang maipawit ko iti pamilyak. Rukyak nga roden ti agsalaysay. Kumusta kayon, Mami? Kaslakim mo tong kayo, ah. Ha? Ay, kwa anak. At ado nga minti trabahok dito, ngam iti sigod ang nagtrabahwak. Ngam adayo ang nasingsingpot mat dagiti amok ita. Nasayat mo't nga rod no nasingpet da, mami. Wan, saan akas kadagiti daddo maabumukaw kan kumabilda. Dakkel da paikit ding agpasweldo, Oh, God, da kayo nga Kumusta kayo matan anak ko? Kumusta ti panagadalyo? Nasyak, Mami. Okay lang matagiti grades ko. Oray no maminsan ka talaga marigrigata, anak. Ay, nagrigat matiagi eskwela. Talaga akas ta, anak ko.
Saan nga amin abanag kat nalaka. Masapul nga agsalukag ka. Iti kasta, maragpat munto dagiti arapaak mo. Awan rin ba nga pagdanagam iti panagadal mi mami? Nikit di daddy Iso ti ayan ti parikot. No kasta, kanayon latang agbartat di amayo. Uwan mami, iso ano maminsan kat awan balon mi kan ni Kate ama panagiskwila. Anya, ay unay mutan di amayo. Talagan sa nga awanen pagbaliwan na. Kat nudyak mat agkurkurang nga agipawpaw itkan kwa na. Isong agtrab-trabaho ita ni Manong, kas waiter iti may sa aresto bar, mami. Anya, Di kay madanagan mami. Part-time lang dayjay. Ken may sa, Jack baybayan ti panagadal ko. sige, takasarita tuman di amayo. Saanan amay parbang tikas tangar aramidan na. Pudno kadimat lang nga siya kunti ay ayatam ita, Franklin. Saanan ani Mari Josie? Wen, kunak lang araw din lady. Anya pa lang ay apamanagnik ti kayat mo. Ano kasta nga rod? Anya pa lang kan aramidam. Sinaamon ni Josie, tapno makapagdan natamatan. Wen ka di. Saan pa ingay ta? Ngamin agururnong akpay. Hindi kasta, at tanto aramaten tang nga umadayo. Believe ako na talaga kan ka, Franklin, honey. Amom, no kasano ti dumiskarte. At siyempre mo ta. Umay kaman kit di hani. Sana di honey, at ang makikiak. Nakabangtang loka. Makapamauyo nga talaga ti kinapintas mo. Saan nakas iti asawa ka makauma? Oh. Nya? Sana di ako mata makikiak. Bilibak mo't iti kinagagat mo, Carl. Ay, apayan ako nam ti kasta Jane. At dalang arudan iti Hong Kong ni mamim, ngam agtrab-trabaho ka pailaang. Namamla ko ma. Tian niya, Awan, agtrabaho takid din. Kita mo. Dapay ka barbaro ako stuma. Siya kunti mang damag no niya ti order da. okay. Oh my God, honey. Iti day jaban dati pagtungawan na. Okay, honey. Ni daddy day jaya. Anya tero karamidan na dito eh. Anya iti orderan pa, honey. Sigalatan di ba mo no niya ti order man. Hoy, Carl. Kunak man no si katimang damag, no anya ti order da. Nagtalikod ka matan. Ako, Jane, pasensya ka na. Si kailangan ti mga alay ti order da. Nagsakit man ti tiyan ko. Mapanak labit iti CR. Imbaglangan tanasapa ka nagawid, Manong. Apay, aday bagang. Ni Daddy, Manong. Apay ni daddy. Nakita ka na pa na balay daninang mo aleti di agsapa. Ha? Sinurot ko. Kat nakita dagiti dua amatak ti panaggingin ng tilda dua. Lukluk kunda ni Mami, Manong. Mapagsisilpo kon ti amin. Pudno dagiti mga ko at chismis nga da relasyon da daddy. Kanay ng lady. Manong. Kasaritak ni daddy. Anya, ang mga no kabila na ka ni Daddy, Manong. Anya ngay nga ro aramida na dayta. Baybayan talatan aluklukon da ni mami. Sana mabalin ti kasta. Ibaga talangan ka ni Mami. Ibaga ta tinaamuan ta, Manong. Nasayata sinong bata nyo adagos ti awag ko, mami. Wan, apag gusto matapim manaw dagiti amok. Iso mabalin kayo ang makasarita iti mabayag, anak ko. Ada ibagami ka di ka, Mami. Adda ka di manan parikot iti amayo. Lukluk ko na ka ni Daddy, Mami. Anya, Pasensya kayo na ibagami da ito'y kada kayo. Ngamnas kan amaamuan yung adda relasyon ni daddy. Kanininang leti. anya. Sigurado kayo kadi. Kasanuyo kumaan amuan. Nakitak ni Daddy anapan iti balay ti kumariyo, Mami. Kat nakitak ti panaggingin ng tilda. Nakitak mo't lang ida iti resto para pagtrap-trabaho ak mami.
Kasarita ko man ni daddy. Ngem na ko na ni Kate, anasaysaya at no ibagami kada kayo. Nasakit tinakam ko ni daddy. Dagiti awanan wine. Talaga nga awanan na saya at nga araramidan ti amayo. Imbes nga balbalyo. Saan man, takarkarwon na kitin. Anyang iti rumbang aramidan tayo, mami. Iti kasta, agsardangan ni daddy, kanday jay aleti. Oy, Carl. Tulungan nak man na mangirwar ka dagitoy. Ne, sa di ti papanan nyo daddy. Apay dagita malitang awit-awit yo. Ay kat pumanaw ako na. Kita lang arudin nga awit ko dagiti maleta damagan pa lang. Anya? Anya di kaya kasawan da ito'y daddy. Kasano kami no pumanaw ka matan. Anya kasano ngay bagbagamat si Kate? Kito dadakkel kayon. Kabalan yon nga uray dakda kayo dito balay. Ni kadininang leti ti makagapuno apay apanawan na kami. Kwa. Amoy yung matgaya man. Una. Iso. Apay, at reklamo yo. Amo ka din ni mami da ito'y daddy. Saan? Tanjak man nakasarsarita ti inayo. Kan may saan na masapol ang mamuan na. Ngamin, saan kun nga ayatan dya inayo? Iso pumanaw akon. Daddy, maasi kayo kumamat ka ni mami. Kasta unay ti rigrigat na agtrab-trabaho iti abroad. Kalpasan na. Isukat yo iti sa bali. Bastos ka! Daddy! Daddy! Di yung kumamat kabilin ni Manong! Apay dumanog kayo kitpud no timbagak. Uston Manong! Aktar na ka! No di mo kaya't abugbugan kayo, sakbay a pumanawak. Ala! Aglisi kayo itindalan ko. Lisi! Mami! Wen, siyak na ron. O, apay akas lanas daw ka, nakakita kanya kanak ko. Mami! Ay na. Okay, anak ko. Apay adi yung imbagbaga nga agawin kayo gayam. Iti kasta, nasabat na kayo iti airport. Talaga ajak imbagbaga. Iti kasta, masurpresa kayo, anak ko. Nang runa ti awanan bain nga amay. Hey! Asino ti... Mami! Oh, kaya anak ko. Nasaya at mata nagawit kayo, mami. Kailiw na kayo na yan. Kailiw kayo matuna yan, anak ko. Ti amayo. Sa dino ti ayan na. Masapol nga agsarita kami itinalapat. Mami, pimanaw ni Daddy di kalman. Anya. Anya ti kayat mo asawan apim manaw. Simuro ton iti babae na ah. Iti kumarim anileti. Anya. Saan? Saan na pod na dayta? Mami. Mami. Kasanon dagiti kwartang impapuit ko kan kuana. Adda amin ang kwarta iti amayo. Awan pulos imbati na kada kami, mami. Awan asin. Ti awanan pain. Nagrigrigatak na iti ang kwarta. Mami. Apay anaramid mo ti kastay ka na kami, Franklin. Apay. Anya launay tinagbasulat. Apay asyak pa'y tinakapasamakan ti kastoy. Anya tinagkurang kas asawa. Apay alino ko na kasawa. Linuko na kalangarunan. Intaray mo po iti kwarta. Sa dino nga iti pangipanam kanyak, Franklin, honey. Mabantay si Bagyo, honey. Ijay tanga agaramin iti paraiso. Ayun magusto ako na day tahani. Iso na lang, tama nga no birukan na ta ni Josie. Nang runa kat adagan ka ti kwarta na. Ay katag biro ka nung mabiro ka na ta. Awanan maaraminan na. Baso na. Manal lang arudan. Nagalas pa yung klase ti tao. Oh, apa yun, honey? Awan pa rin mo ti kotse. Anya?
Franklin! Mami, nakaluto ni Kate. Umay kayong tagigiddan tayo na mangan. Sige. Umuna kayon amangan, Carl. Madamdama akton. Kaslawan ngamin ganas ko pa'y amangan. Mami, lipatan niyo ni Daddy. Kastamutan ti awanan bain aninang ko. Apay. Apay anaramit ni Amayo ti kastoy kanya. Nagbalinak man anasayahat nga ina ka na asawa. Inaramit ko mat amin na kabaila. Tapno maitad ko dagiti kasapulan niyo. Ngam apay a kinurang pay lang ti Amayo. Apay. Mami, Imada yung aktap na maitad ko ti ginaway ti pamilya. Ngam lukon naglagayam. Linukod ak lang arudan. Intaray da pa'y ti kwarta nagrigrigatag. Nagsakit. Nagsakit tinaramid na anak ko. ah, Mami, adawag yo. Hello? Juan, siya nga rod. Sino ka di daytoy? Pulis? Ne, apay ka di, sir. Ti asawak? Na-aksidente ko na yo, sir. Agyaman naktay may kayo at agos, tatang. Juan, nagrubuata ka dagaw sa paman nga inyawag ni Carl tinapasamak. Tatang, O kasta, si kamot laang tinangasikaso iti pan nakalamay ti asawam. Una, tawan mat daduma ang mga sikaso. Awan mat kapsat na. Tagmay may sakit nga rod nga anak. Kan may isa. Awan mat tandagi tinaganak na. Awan asin na kada kayo. Nang runa kadagiti anak yaw. Agasamat day tapan ang luko na kan ka. Naaramid na tinang luko kan ka. Itilikodan tiriga at sakripisyo medya abroad. May samad day di ako marem. Gatel na babakitan. Isuarumbang lang day ta napasama kadakwada. Pakawanin nak ti Diyos. Ngam nasaysaya atin ti kasta napasamak. Ngam tiyag tultuloy ti panang loko dakan ka. Usto matkit di ti kasta tagpuludan. nalabit a plano amin ti Diyos na ito eh. Tapno maikan iti hostisya dagiti nagrigrigata. Nang rona ti panang loko da kanya, iti likodan ti kinasayaat ko nga asawa. Ay, talaga napartak si karma. Ngam oray kasta ti inaramid ni Franklin. Aramid aklat na ti pagrabang akas asawa na. Maitabon ang asaya at di bangkay ni Franklin, tatang. Inton bigatan ti panagsublik iti Hong Kong, anak ko. Iba ti kayo payla ang kiniluluyo, Wen. Talaga kadi-adi kayon malapdan, Mami. Carl, anak. Nakapirma akon iti kontratak iti amo. Sakbay anagawid ak. Diyak kuman kayat ti pumanaw pay. Ngam saan mat amabalin. Kan may sa agad-adal kayo pay laang. Isa o masapol nga agtrabaho ak. Tapno at dabusbusan nyo nga agadan. Sapay ko mata, maudin da ito yung ipapanaw yung mami. Agnegosyo kayon tulaangan ditoy. Iti kasta, agdadan nata yun kadamanong. Ustaw ti kinuna ni Kate. Diyosay anak kao. Tatang, Makapaladingit lang amin na panunutan. Natay ni Daddy, kalpasan ti panang loko na. Ken panang panaw na kada tayo. Ita,
Umadayo kayo manan. Mami. Di kay madanagan, anak ko. Ikarit, maudin na ito nga ipapanaw ko. Agurnungak laang tapno at daramatin tayo. Awat rumba nga pagdanaga manak ka. Tadyak mo baybayan nagitapu ka. Aramidag amin nakabailak amang disiplina kadakwada. Kabayatan ti kaawan mau. Agyaman ang unay tatang. Agsingsingpot kayo, Juan. Uwan, mami. Di yu suksukiran ni Loloyo. Agadal kayo anaimbag. Wen, Mami. Kang ronaan iti amin. Di yu liwayan ti kumararag iti Diyos. Amok asaan da tayo abaybayan. Basit laangan apanaganos, anak ko. Agdeden na tayon tumat laang. Miss F, nagsakit. Awan umasping iti kinasakit na. Awan sa baling inaramid ko no di tinagkarakararag. Kaasi ti Diyos, ininot analipatak. Binmangunak kat nakaornungak nga iso tinagrugyak iti basit a negosyo a nagtataudan ti pagbiagmi nga agiina. Kaasi ti Apo nakaturpos met dagiti dua nga anak ko. Ita, si papanakkelak amang ibaga amaysan amarin ti naunang anak ko. Idinto tamay samet tan a nurse ti may kadwa. Sapay kuma, ta nakaibati iti adal to'y pakasaritaan ti biyag ko. Kat pagyamanak unay ti anus mo anang ibasa, ken nang yornos, para iti pan nakaidrama to'y surat ko. Aging galaangan dito'y Miss F. Siak ni Josie. Sigod nga OFW ket daytoy ti pakasaritaan ti biag ko. Ken ka pagayam Josie. Kas ko na ti kaadwan, cheating is a choice. Banag apod numet. Ngamin, pinili ti asawam ti nagbabae iti likodan ti rigat ken sakripisyom tapno laang guminawa ti pamilyam. Nalabit nga aging galaangan ijay ti inted ti Diyos abiyag na dito rabaw ti daga, tapno agsardeng meten ti kalukwan nga aramidan na. Ngam anyangay nga rod, napasamaken ti napasamak, saanen ang maisublipay ti amin. Husto laang ti inaramid mo, nag-move on ka kat pinanunot mo ti pagsayaatan dagiti anak mo. Kat ita, sagsagrapo mo ti baligi abunga ti sakripisyom. Alakastan pagayam Josie, ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.